Dua. Habis. Ayo sambut Adit. Sambut. Ini duduk. Ibal. Lagi. Ya, habisnya Ilman ya. Ayo. Nah. Gimana itu? Lagi.